Awle, tuiṭum cu ngapih te thaw in olsam tein buh ka run kiau ding ih a cem tiang in rak zohsak dingin ka run lo sawm. Buh hi ka suan thar a si ih a sat tla a sa deuh lai, ka run hmang mei ding. Tam deuh nawn in ka run kiau mei ding ih kheng ah hin ka vun cok hai ta ding. A zate ka cawh ṭheh hnuah hitawk kheng ah hin in a alhang ka rawih dingmi te pawl thaw in ka vun cok leh sal ta ding ih ka rawih dingmi pawl cu soy sauce, cetahmoh, ngiyuhkawng tite pawl ka rawi ih kimcang tein ka vun cok khawm ta ding. Awle, tu cu rual tein ka cok ṭheh thlang ih ka vun kiau mei ding. Siti an rat zat in khasuan rang ka phommi le hnakphek hi ka vun thlah hmaisa ta ke, cutin an ra hmui tiang ka vun kiau ta lawk ding. A yaung ṭim hmoh ka thlah ih an ra hmui ngah ti hrawngin ngapih thawi ka kiau ding ih ruangah ngapih hi hi zat in ka vun kiau cih ding. Khasuan rang hnakphek ngapih te pawl an ra hmin, an ra hmui thlang ih pepiuh thawi ka kiau ding ih ruangah pepiuh hi ka vun thlah. Hihi bawnthur, cite, cetahmoh le nganpiai malte thaw in ka run kiau ta ih ka cawh ṭheh in mitui buh, soya sauce, cetahmoh le ngiyuhkawng te pawl thawi ka cawhmi hi ka thlah mei. Hihi remhmui hnah a si, ka vun thlah. A hmuinak ah tiah thaw nasa ding. Cucun a ei kan man thlang a si mei. Awle, tu cu kan vun ei thlang mei ding ih ka hmeh ding cu khasuan rang, tamphaya, bawnthur, khasuan sen ahmi, khakhuan hnah tite pawl ka run hmeh ding ih phanyi te ka in kei. Ngapih le pepiuh te thawi buh kiaumi thaw ve ngaingai. A cem tiang in rak zohsaktu nan zate parah ka lungawi zet. Nan zatein sun ṭha, mang ṭha uh le. Bye bye.